nii , täna võtame siis karbist välja sellise asja nagu Gears of War 4 Xbox One S 2 terabaitise mudeli spetsiaalse limited editioni siis special editioni karp on siis selline uhke Gears of War pildi ja kirjadega on karp ise on siis nagu näete juba ise on juba pea 2 korda väiksem kui teine eelmise Xboxi karp siis oli võtun see kord ilusti ära pakitud peal on siis kohe siuke uhke Gears of War logoga õpetus et kui ei ole varem Xboxi paigaldanud või ilma õpetused, et ei oska paigalda et siis siin on siin piltidena kõik ilusti olemas aga üldiselt peaks olema see loogiline igale ühele, kuidas mis paigalda nii, järgmise asjana on siis selline uhke karp taaskord Gears of logoga punane karp sees on siis Gears of War 4 mäng oma koodidega oma kõikide koodidega siin on siis mäng ise ja kõik eelmised versioonid ja siis kõik season passid ja mis iganes siin DLC-d ja kõik iganes siin nüüd kaasa tulid lisaks on siin karbis siis ka alus et see on siis see Xbox One'i alus et kui tahad panna oma Xbox One'i püsti seisma siis see on selle jaoks vajalik nii võtame siis selle siit karbis nii ühe käega siin natuke majandun et leepis ennast siia kinni tagasi noh tuleb siit välja ka nii tuli välja tuli siit kotisest välja et selline uhke punane Gears of War logoga ei on siuksed kriimud peale tehtud katkised kriimud peale tehtud näe juba katki konsool on juba katki kriimud peal jama värk ei anyway et selline siis on et siuksed lahedad kriimud on peale tehtud punast värvi Gears of War logo eespoolt näeb siis välja selline et on siin oma nupuke ja lugeja sünknupp on siis nüüd siin seekord et kui eelmisel oli siin külje peal siis seekord on siin ees samamoodi see esimene USB nohkest ta nüüd läks siit uduseks et esimene USB on siis siin pool ja taga on siis nagu ikka oma HDMI out in USB-d IR võrgupesa power et selline asi siis juhul kui teil on Kinect olemas siis Kinecti jaoks karbis eraldi kaablit ei ole aga selle saab tasuta tellida Microsoftist Microsoft saadab selle tasuta kui teil on eelnevalt registreeritud oma konsool mis on koos Kinectiga et siis sellisel juhul saadakse see kaabel sul teile täiesti tasuta vastasel juhul peate selle kaabli omale ise ostma
Et selline see konsool siis on. Selline uhke. Uhke punane konsool, 2 terabaitine. Nii, aga siin karbis on meil tegelikult veel asja. Juhtud loomulikult. Et HDMI on nagu alati. Ja power. Et uue konsooli puhul siis ei ole enam seda välist powerboxi. Et on nagu otse seal konsoolis. Ja lisaks on siis kaasas limited edition pult, et Gales of War värvides pult. Uhke pult. Väidetavalt seda pulti ilma konsoolita ei saagi. No, see võib muidugi, Microsoft võib oma veel seda muuta, nii et võib seda ka niisamal sõnaga müügile tulla. Eks on ta aega, et oma arvamus siin muutub. Aga selline see on. Mäng, pult ja konsool ise.